Liyonyuka inani labantu abosuleleka sisifo sotyatyazo kweli. We then decided that we're not going to oppose bail, especially against accused number 2 and number 3. Uzakulazi ngolwesine ikamva lakhe uLouis Tshakoane nowakwakhe uSusan kwisicelo sabo sebheyile. We're looking forward to the weekend and hopefully we can come together and lift the trophy again. Kwezemidlalo kuzakwaziwana ngomgqibelo kumdlalo wamagqibela kankqoyi weNedbank phakathi kweOrlando Pirates neSikhokune. Akanti abahlali baseHammanskraal kumntla wePitoli bathi baziva belahliwe kwesinomhlwa njengoko sele kudlule iminyaka eliqela bekhalazela amanzi angekho semgangathweni kule ngingqi. iHammanskraal cebukuhle ePitoli inenani eliphezulu labantu abaswelekileyo ngenxa yesifo sotyatyazo yaye likwathe chatha kunezinye indawo inani labantu abosulelekileyo sesisifo, nto leyo abeqonga lasekuhlaleni besithi esi sesinye isizathu ezibangela isifo sotyatyazo. The septic tanks, they are supposed to go inside the plant, but they can't go inside the plant. They have opened a main hole, so-called that those septic tanks must come and dump here. Kude kufuphi nalapha abahlali banelindle elinkcenkcezela emasangweni emizi yabo njengoSimon Tuku. Imaxongo kakhulu le meko yenzeka rhoqo, iyayithatha nenyanga ingakumbi xa kunetha. Umasipala waseTshwane uthembise ngokuyinika iliso lengxaki. Noxa wam sihleli apha kule ngingqi iiyure ezimbini, ivumba alinyamezeleki kubantu balapha yindlela abaphila ngayo imihla ngemihla. Bafuna abo baphetheyo batshintshe isimo sabo ngokukhawuleza. Kwiindaba zethu kuchannel 163 oziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguZikhona Tshona eHammanskraal ePitoli. Kulindeleke ukuba siwiswe ngolwesine kwinkundla ekhethekileyo ejongene nolwaphulo-mthetho lezorhwebo yasePalmridge isigwebo mayelana nesicelo sebheyile salowa isakuba ligosa lezonxibelelwano kwiqela leKaizer Chiefs uLouis Tshakoane nenkosikazi yakhe uSusan Tshakoane. Ukanti unyana wabo uTshakwane urhuputso khange asifake isicelo sebheyile kwaye uza kuhlala eluvalelweni de lithabathise kwakho elityala. Umnumzana Louis Tshakoane kwakunye nonkosikazi wakhe uSusan baqalele inkundla ekhethekileyo ejongene namatyala ezimali ukuba imali yebheyile abakwazi ukufikelela kuyo yi-10,000 rand umntu ngamnye, nanjengoko bengaphangeli bexhomekeke kwimali yomhlalaphantsi. It would be in the interest of justice that both the accused, who's 2 and 3, be released on bail to the amount of 10,000 rand each, coupled with conditions that the court may deem fit. Ukanti abezotshutshiso khange basiphikise esisicelo sebheyile, kodwa bacela le nkundla ukuba ibheyile zakunikwa esisibini ibe nemiqathango engqingqwa. Last week there were certain investigations that were conducted, and we since had a change of heart. As you would recall that last week the prosecutor indicated in court that we will be opposing bail, but upon receiving information during the investigations to prepare for bail, we then decided that we're not going to oppose bail, especially against accused number 2 and number 3. Ukanti unyana wesisibini nongumtyholwa wokuqala kwelityala urhuputso khange afake isicelo sebheyile yena. Kulindeleke ukuba le nkundla iwise isigwebo ngesi sicelo sebheyile ngolwesine. Lizakuthabathisa ngomso kwakhona ityala lesiganeko sokusweleka kwabantwana kwindawo yentselo eNyobeni eScenery Park emva kokumiswa kwalo namhlanje ngenxa yocimicimi wombane. Ingqina lombuso elalikho ngemini yesehlo namhlanje likhwele emkhumbini kwinkundla kamantye eMonti eMpuma Koloni, kanti ngomso amagosa amabini avela kwibhodi elawula ukuthengiswa kotywala kweli phondo aza kunika ubungqina ndawonye namaxhoba amabini asindayo kwesiseleku. Elingqina lithe lanika ubungqina namhlanje libaluleke kakhulu kuba ngomnye babantwana ababephaya ngalomhla wesiganeko, futhi ke iminyaka yakhe engaphantsi kwe-16 ngoku wayiphaya kwenzeka kwesi siganeko kweNyobeni.
ithi ke loo nto leyo ungomnye wabantu abanikise ngobungqina bento abayibonayo isenzeka nento eyenzeke kubo. Ngomso sinamangqina amane athe inkundla walumkisa uba makabuyele enkundleni azonikisa ngobungqina. Amabini abo ngabantu abasebancinci, ababini ke ngabagosa likhabhodi yase-Eastern Cape. Kusenjalo abazali belinye ixhoba elasinda cebethu kwinyhikitya yokufa yaseNyobeni batyhola isikolo samabanga aphakamileyo isakhi kamva neliqale ukufunda kuso nyakenye ixhoba ngokunukuneza umntwana wabo ngelithi ikamva lakhe limfiliba ngokwasezifundweni, nto leyo athi uthoza amasanarhana ibabindile belusapho. Ku-first term funeka ifumene iripoti, ootishara bamxela ngento yobana akabhaliswanga phaa esikolweni, akekho phaa esikolweni. Ufana nomntu ongena nje ephuma ngokwaseshibhini, akho nto azayipasa phaa, uhamba nje. Isikhubile ke silikhaya kakhulu loo nto leyo, ngoba uzincezanga amrhuqe esinako into yobana mabaye eNyobeni. Wahamba njengamntana wonke wokuba kwakusiwa eNyobeni. Lenzeka kilishwa, wasweleka umntana, saxola silikhaya. Inqununu yesikolo umnumzana Nyameko Lakhi Macozoma ithe balityaziswe ngamaxwebhu angaphelelanga, yiyo loo nto umntwana engekabhaliswa. And umntu wabuwaregisteriswa umzali ufuneka afike afilise iform which the mother didn't fill ke that xesha. These are the hiccups ezinjalo ke mhlawumbi ezibangela uba ulalo, but she is there at school, unazi imass, which is a matter of now putting her back kwi-system, kuleza kazi ezikhona ze-documents bezi-outstanding nale form yomzali ye-application. Umnumzana Macozoma uthe uzawuziphanda izityholo zentiyo ngakulo mfundi yaye uzawufunda kakuhle njengabanye abafundi. Kwiindaba zethu kuChannel 163 uziphathelwa yiNewsroom Africa, ndinguntsiki Noyiya enompumelelo eMonti. Namhlanje ikomishoni ejongene nokuphuhliswa kweelwimi CRL ithe thaca ingxelo yayo ngezimvo ezahlukeneyo zamasebe karhulumente kuphathelene nokulondolozwa kweelwimi zemveli kuba zingatshabalali. Le komishoni idibanise amasebe karhulumente kusabelwana ngamaqhinga asetyenzisiweyo okukhuthaza ukuthethwa kwezilwimi kuwo onke amasebe. Ngethuba ilizwe loMzantsi Afrika lifumana inkululeko ngaphantsi korhulumente wentando yesininzi, abantu babenethemba lokuba inkcubeko neelwimi zabo ziza kuphathwa ngokulinganayo yaye azizukujongelwa phantsi. Even though most government departments have adopted 2 or 3 languages as per the Language Act, English is still predominantly used at the expense of other official languages. Scientific research has proven that the young people learn better in their mother tongue. So the Department of Basic Education has started in that process of ensuring that they introduce mother tongue learning, and I think that's also very encouraging to state. Nakubeni kunjalo isaqhwalela inkqubela phambili ngalomba, amasebe karhulumente ngawona abonakala seza kuhamba umgama omde ekuphuhliseni iilwimi zebele, ukanti abongoziwe ukuba akhuthaze ezikolweni ukufundisa ngolwimi lenkobe ingakumbi kwizifundo ezicela umngeni njengezibalo nenzululwazi. Ndunguzola Sholwana weendaba zethu kuChannel 163 eBramfontein. Liyavula kwakhona ngomhla wokuqala kuJuni iziko lee-layisenisi iGoble Road Motor Licensing eThekwini, okukuze emva kokuvalwa kwalo isithuba seminyaka emibini ngenxa yeengxaki eziliqela. Eli nyathelo liza kwenza impilo zabaqhubi baseThekwini ngcono kwaye liza kucutha ugxalathelwano kwamanye amaziko. We have already spent 11 million to ensure that the people of eThekwini they receive proper services. We relocated more than 60 staff from this office to Umbilo motor licenses, but we understand the challenge that our people are faced with. We are servicing more than 700,000 motor vehicles in these offices, and there's a serious backlog that has affected the people of eThekwini. Hence, we have made sure that we fast-track the issue of at least come with a plan while we are waiting to renovate the main building. Masive ke ukuba bathina abantu ngesi sifo sotyatyazo nesiqhambuke kweli.
Into eye isincede thina silusapho kukuhlamba izandla zethu rhoqo ngamanzi anesepha. Amanzi aselwayo sithanda into yoba siwapheke kuqala, sigalele nje intwanana yebleach, siwalinde ke ngokwaphole ngengoku sibe nokuwasela. Mna msasazi ndiqinisekisa uba ndihlamba izandla ngamaxesha onke, amanzi ndiyawabilisa, ndiwasele engabiliswanga. Abantu amanzi bawabilise, phambi kobasela bawabilise, bawapholise. Ugqiba wasele ke ngoku yona ke ndlela enceda kakhulu ke leyo. Olwam usapho ndilukhusela ngokuvele ndiqinisekise ukuba amanzi siyawabilisa before asele. Kuhlanjwa izandla thoroughly ngesepha. Kubuhlungu kakhulu ukufona kwabantu ngale ndlela entweni obonayo ukuthi bingagwemeka. Ngcono kube futhi iphathimandla phela zenze ucwaningo masinyane kuphuthume zitshela umphakathi ukuthi kumele uzivikele kanjani. Amanzi sikwazini bakithi amanzi sizama ukwabilisa amanzi mangawathembi kahle siwabilise eqala ngaphandle kwaphuze. KuFacebook usamkelo semlatakisa uthi buhlungu ke leyenzeke eHammanskraal ukungakhathali kwabasemagunyeni kukhokelele ekulahlekeni kwemiphefumlo. Usive Mamtshawe Mgogoshe Magadla uthi buhlungu ke indaba yamanzi ngoba akho nto sinoyenza ngaphandle kwamanzi. Xa ukufa kuzaba semanzini ithi loo nto basezofa abantu. Celo Madoli yena uthi qwathikazi mna nosapho lwam siyaqinisekisa ukuba siyawabilisa amanzi phambi kokuba siwasele naxa sipheka ukwenzele kube kucoceko emanzini esiwasebenzisayo utsho esengqushwa emaxhezini. Kanti ungaphefumla kumaqonga ethu onxibelelwano ngokuthi usebenzise le nombolo yeWhatsApp nengu-071 670 2548. Abalimi abasakhasayo eBushbuck Ridge eMpumalanga benza konke okusemandleni ukuphumelela kolushishino kwanokuvelisa imveliso esemgangathweni ophezulu okuba kwenza nakubeni bekhala ngenkxaso engekhoyo umsebenzi wabo awugqithi kuphela ikati eziko koko ukwadala amathuba engqesho kubahlali balommandla. Ichochocho ngulenye yetindzawo letisemaphandleni eBushbuck Ridge letingenawo ematfuba emsebenti. Kodwa ke bantfu labasha labafana naKatlego Dibakwane bathi angeke bagoce tandla babulawe yindlala. Nanobe nje ikhona inqubekela phambili lomsebenzi umatima ngenxa yetinkinga lababukene nato. Akurabona arajartela nanjengokuba ubona ndibiyanga amasela yafika ebusuku sikwanayo nengxaki yenkomo ezingenelayo. Lomunye webalimi kulendzawo uthi kusolakala kwamathulusi ekunisela kuyabakhathata kakhulu. Uthi batsala nzima kwaye abanazo nezichumisi ngokuba zityabula kakhulu epokothweni. Nanobe nje tinkinga tibakhungetse balimi bakulendzawo sivuno sabo sesithengwa natitolo letinkhulu. Bakholelwa ke ukuthi uma bangathola kusekelwa bangaphumelela kakhulu. Etindzabeni tethu kuChannel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela echochocho eBushbuck Ridge eMpumalanga. Angaphaya kwamakhulu amahlanu amashishini avalileyo kulonyaka nje kuphela iziko leenkcukacha manani livakalise ukuba nangona kunjalo liyehla izinga lokuvalwa kwamashishini kweli. Osomashishini beli batsala nzima ukugcina amashishini wabo esenza ingeniso nangona nje abeenkcukacha manani besithi lehlile izinga lokuvala kwamashishini. Lehle ngomyinge yo-12.8% izinga lokubhanga kwamashishini kwiinyanga ezine zokuqala akuthelekiswa kwangeli xesha nyakenye. When we look at sort of what drives a liquidation, it's important to note that a liquidation is it has a lagging effect. These statistics aren't indicative of the environment as we are experiencing it. Usoqoqosho eAbsa umnumzana Peter Worthington uyanqwala ngelithi nangaphandle kocimicimi ombane iliqela imicelimngeni eqhoqe amashishini yaye asaqomoloza ukubuyela isiqhelweni. We've in South Africa had a number of other pretty big shocks as well. We've had riots, we've had floods, we've had force majeure from Transnet. So I think businesses have really had to deal with an awful lot over the last couple of years. Umnumzana Blom ojongene nobume bamashishini ngokwasezimalini uthi ukufadalala kweshishini kuchaphazela abantu abaliqela. It's owner-managed businesses.
you're talking about people, you need to talk about retrenchment of people and so forth. So those are difficult answers. Iingcali kwezoshishino zithi ichiza kukuqunywa kwamashishini ngeqhosha elingenantunja, nto leyo iStats SA siyibethise ngoyaba. Make sityebisa amehlo kwiimalike zethu sijonge ukuba zivale ziqhube njani. Orlando Pirates iqule yaligangatha kwaye abadlali bathi bawujonge ngabomvu umdlalo wamagqibela kankqoyi wendebe ye-Nedbank Cup wangomgqibelo nalapho beza kujijisana neSikhukhune United kwibala laseLoftus ePitoli. Mabakaniya aya kulo mdlalo imimoya iphezulu emva kokugqiba isizini ka-2022-2023 kwindawo yesibini kwilog ye-PSL. Amabhakaniya asecicini lokuphumelela indebe yawo yesibini kule sizini nanjengoko waphumelela indebe ye-MTN 8 ngoNovemba wonyaka ophelileyo. Abadlali bathi bawujonge ngabomvu lo mdlalo wangomgqibelo wamagqibela kankqoyi. We obviously go into this game with a lot of hunger and desire to get that feeling that we had in the MTN 8 final. I must say it's a very addictive one, and it's become a virus in the locker room in a good way, and we're looking forward to the weekend, and hopefully we can come together and lift the trophy again. Bathembise abalandeli ke ukuba soze babaphoxe. What we can promise is a team that will play with dedication, a team that will play to win, a team that is ready to compete and play for one another, and God willing we win the match. Ukanti lo mdlalo uyaqala ngentsimbi yesithandathu ngokuhlwa kwibala laseLoftus. Thabile Makhaphela, Mamthembu selengqangile nemozulu. Enkosi kakhulu kuwe mamqwathi apha edeskeni yendaba. Ndiyakubulisa wena mzonsundu apha ekhaya. Ndikwamkela kaloku kweyam idesika yemozulu. Igama lam ke ndikuThabile uMamthembu Qhudeni Ngoza wakwaMakhaphela. Bethuna nantsi imozulu. Siyayivula sijonga phaya eMonti eMpumalanga ngamashumi ekhatshwa sisithathu esisibekele kakhulu ke nje imini yangomsa. Kanti kube njalo naphaya eGqeberha ngaye kwakhona la 23 degrees osasibekeleyo. Mukele majoka khona phaya eFree State eBloemfontein ngamashumi ekhatshwa sesibini elimathumba ntaka kakhulu nje yonke emva kwemini yangomsa. Kube njalo naphaya eSasolburg ngamashumi anesithathu amafu nje angephi. Kanti yoke imeko phaya eGauteng eJohannesburg ethembisa neseSoweto kuyatsho koSandton ku-21 degrees ngamafu nje angephi phaya ekuseni ngomso. Kanti kusenjalo kwakhona mbukeli wam phaya eVereeniging ku-23 degrees. Hamba nami ke mbukeli sijonge phaya KwaZulu-Natal eThekwini ngamashumi anesibini ezulu nje lihle lizole kamandi phaya ekuseni nangorhatyalwa ngomso. Sekube njalo kwakhona phaya eMgungundlovu ku-24 degrees naye usacwengile. Kanti yona imeko phaya eLimpopo ePhalaburwa ngamashumi ekhatshwa sisithoba esiconce nje kamnandi phaya ngorhatyalwa ngomso. Kanti kusenjalo kwakhona phaya ePolokwane ku-24 degrees naye mhle kakhulu imini yonke yangomso. Kanti yona imeko phaya eMpumalanga eMbombela neZiphaluka ngawo kaloku la mashumi anesibhozo izulu nje lihle kakhulu yonke imini yangomso. Kanti kunjalo naphaya eSekhunda ku-21 degrees usacwengile. Kanti yona imeko phaya eNorthwest eMahikeng ngamashumi ekhatshwa sisithandathu ezulu nje liphole kamandi phaya ekuseni ngomso. Kunjalo napha ngorhatya eRustenburg neZiphaluka ku-25 degrees esemhle mbukeli. Kanti yona imeko yethu phaya eNorthern Cape eKimberley ngamashumi anesibini ngamafu nje angephi phaya ekuseni. Kanti kuphole kamandi nje yonke lamva kwemini. Sekube njalo naphaya eUppington ku-29 degrees wamafu.
kanti yona imeko phaya entshona koloni eKapa lodumo ngo-17 degrees omathumbandaka kakhulu phaya ixesha lasekuseni ngomso kanti siyayiqukumbela siyivala imozulu ngeGeorge ngo-19 degrees wamafu. Ndikuqhudela ingoza bethuna noMamthembu mna ndikusena kangaka xesha elimyoli. Ungafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube ngomso. Oogxa bethu bazawuthi zindaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Kamnandi nokuthi.